Ayyuz nnun, tanmmirt nnun, ar kun bahra nsnimmir, nsnimmir lmuḥibbin nneɣ d ugdud nneɣ lli darnɣ iḥaḍrn ɣ wass-ad lli iɛmrn ssaḥa n Ddayra, iɛmr lmihrajan n lfenn n rrways ɣ wammas n lmdint n Ddayra, iɣ ur nniɣ lmdint n Ugadir, mayad ar aɣ issimɣur bzzaf bac ad neg ɣin uẓar lli icarkn ɣ wammas n lmihrajan-ad, tiklit izwurn ayad ar gis ttcarakɣ. Icrrf-iyi bzzaf, ig-iyi ddur bahra meqqurn bac ad iliɣ ngr inmɣurn lli izrin ɣ lmihrajan-ad d willi ra sul gis izri s lguddam, in ca Llah. Ar snimmirɣ lmunḍḍimin lli nḍḍmn mayad s ɣiklli s ixṣṣa a sis ittuskar. Da ar snimmirɣ agdud bahra, ljumhur n Ddayra lli igan, yaɛni, jumhur taqafi, ḥaḍari, issn manik a s azrayn tɣawsiwin zud ɣikad, iffi nniḍam bahra ifulkin, iffi ṣṣura ifulkin i tmazirt-ad, i lmenṭaqa-yad. Ar nsnimmir ccabab bahra f ttafaɛul nns didnɣ, irgazn, timɣarin, kullu middn lli iḥaḍrn ɣ lmihrajan, ar asn ttiniɣ ayyuz nnun, ula ṣṣaḥafa, ula la sonorisation, lmunḍḍimin, middn lli tklfn s lmihrajan, lmudir, kulci lmes'ulin, ar nsnimmir ḥtta wizarat ttaqafa lli iskrn lmubadara-yad, lli idɛmn lmihrajan-ad. Ar nsnimmir agellid nneɣ Muḥemmed Ssadis lli ifkan, yaɛni, iɣ ur nniɣ linṭilaqa bac ad ilint twuriwin zud ɣikad, madam anna lmihrajan zud ɣwad iga ittusemma تحت الرعاية السامية لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله. Mayad ar aɣ issimɣur, ar itcejjeɛ tamazirt nneɣ, ar itcejjeɛ lmenṭaqa ljanubiya kakull, ar itcejjeɛ imaziɣn kakull bac ad ttilin lmihrajanat d inmuggarn zud ɣikad lli issimɣurn anaẓur amaziɣ bac a yaf f ttaqafa nns, ibeyyen tturat nns, ibeyyen ḥtta, ɣiklli nttini, ma dars illan, d ma dars lmawrut ttaqafi lli dars illan. Lḥemdullah, darnɣ kigan n tɣawsiwin fulkint, ixṣṣa ad tent nessimɣur, nefk asnt atig lli staḥqqant, ɣiklli s rad aɣ drarnt tigula nekkni, bac ad neg mn bin middn lli ttḥafaḍn f ttaqafa nsn, ḥafḍn f tẓuri nsn, ḥafḍn f maylli igan lmawrut nsn. Ar kun snimmirɣ bahra. شكرا لكم جميعا. Huwa ṣaraḥatan zud tiɣawsiwin ann ar ttilint bɛḍ lawqat lli ɣ aṭṭarnt f lfennan, aṭṭarnt ḥtta f lɛaila n lfennan, lianna lɛaila n lfennan ur ttiga ɣir lwasaṭ lɛaili nns d ugus n tgemmi nns, wa innama lɛaila iga t ugdud nns d lmuḥibbin nns lli t iḥubban, ar t ittḥasabn ɣir ɣ wammas n lɛaila nns. Ma bzzaf f ittɣaman ɣ unaẓur, ar gis ittɣama lmuḥibb lli gis isaqsan ar sis ittelli ur a ittafa mani ɣ t yufa zud lawqat ann. D middn lli iskarn zud tiɣawsiwin ann hati mumkin ad asnt ittɛerrḍ ay waḥed kimma nekk nra ig nnuɛ n sigit. D illa bnadm lli ittiḥsidn anaẓur, lli ur ittiḥmiln anaẓur ad dars yili ugdud, mumkin ittegga tiɣawsiwin ann zud iɣ tnnit mḍrusa bac ad ttuskarnt i lfennan, bac ad dars tili yat lɛeṭra lilwara, aw la xuṭwa lilwara, aw la rubbama aktar, wa innama mayad, lḥemdullah, ar aɣ ittzyad lɛazima, s masatin, ar aɣ ittzyad yat lqewwa, izayad aɣ ccajaɛa, ma tid ittawin ccajaɛa, ar tid ittawi ugdud lli nsmuqqul ar t ntmnid, ifa lahammiya i zud lmawaḍiɛ ad, ar itelli s unaẓur bac ad dis ittɛawn bi ay wasilatin kanat bac a yamẓ lḥeqq nns, d bac a ibeyyen lbara'a nns. Lḥemdullah, ar snimmirɣ agdud inu kulci ɣ wammas n Lmeɣrib ula timizar n berra lli giti saqsan, ar saqsan ɣ laxbar inu ɣ lmerḥala lli izrin. Lḥemdullah, riɣ ad ṭma'nneɣ agdud inu belli annahu lmasail kullu zrint bixir wa ɛla xir, lḥemdullah. Mayan hati ibayn, ssn middn Ibrahim Afsli, ssn ṣṣura n Ibrahim Afsli, ssn kafennan igan amaziɣi, is ur iẓḍar zud tiɣawsiwin n النصب والاحتيال a gisnt ikcm فيما يخص جميع المجالات، maci ɣir ssiyarat ula smitu, walakin llan middn, ihdu Rebbi ma ixleq, llan middn lli ttḥawaln bac ad skren tecwic, bac ad skren lɛaraqil, skren lmacakil i lfennan ngras d ugdud nns. Mayad ur aɣ ihemma s walu, lḥemdullah, liannahu lmasira ar ttzid s lguddam, agdud ar ittigut, ar nsnimmir lmuḥibbin, ar ntwaɛad, in ca Llah, ur riɣ ad ffuɣ s ttafaṣil, neɣ d ttafaṣil, les détails lli nttini lli meẓẓinin f wammas n lmawḍuɛ ad, ujjiɣ-t bac a ig yat lmufaja'a, in ca Llah, ɣiklli s riɣ ad t nniɣ s tẓuri, tella yat talɣat, in ca Llah, yat luɣniya lli ɣ ra gis uḍḍḥeɣ ttafaṣil mn lbidaya nsnt ar nnihaya nsnt, rad tili ɛamma qrib, in ca Llah, tujad اللمسات الأخيرة bac ad d-tffeɣ, in ca Llah, s laswaq. لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك جديد ريمال تيفي.